Hello guys, jotono lamsogo ani YouTube channel, Hamkrai YouTube channel o. Hwnkhe tini ang mas puilani din, hwnkhe tini oro grocery rok painai, mui khwtwng rok, mui han rok, hwnkhe norok nai tongdi ang tam tam pai. Yango hwnkhe piyaj rok, rosun rok phalo, hwnkhe yang khe momphol rok je phol jinis rok chajaknai, amorok jotono phalo yango hwnkhe iko oro ba twi na twi same to same borok seklai tongo, ano oro pai phaidi, ano oro pai phaidi hinwi. Yango hwnkhe jhal muri rok phalo baro moja, hwnkhe yango hwnkhe kwbangma norok nugwi no manbai khna. Yango hwnkhe piyaj painani hinwi tei rosun bo painani hinwi phaijak, oro piyaj hwnkhe 30 taka bai, rosun hwnkhe kg o 200, hwnkhe chwng oro ni hoitono paitwi haikha tei jira rok jotono paitwi haikha grocery rok. Yango hwnkhe iko tohan oro painai hin naimani, tohan hwnkhe 250. Yang khe wahanok kwrak tongo, haiphano chwng wahanok tuliya. Hwnkhe 450 phalo kg o. Iko oro hwnkhe pun bahan phalo, o pun bahan chwng twi haikha 500 gram tukha chwng puhan, dam khai 500, kg hwnkhe 1000. Iko oro kuchiya phalo, iko oro hwnkhe a, haiphano chwng a rok, a jaga naiphano chwng a rok tus tuliya, tamni hwnkhe chwng swkangno kwbangma paisikha, hwnkhe swchabaino ba borok aswk. Iko akra oro painai hinwi mani haiphano chwng akra pailiya. Yango hwnkhe chwng cold drink naimani, puila swkang hwnkhe chwng Sprite swng naimani, Sprite 100, hwnkhe iko mono bo swng naimani, omo khe 110 hinwi sao, yang khe price hwnkhe 100 se. Iko mono twi haikhe Mountain Dew no borof saiwi sino thanda. Yango hwnkhe iko momphol kg o 40 taka phalo, obono chwng nogo twi haikha, haiphano chwng video o hwnkhe chama rok nok rogo je phaima rok abo hwnkhe phunukliya, sudu o bazar o thangma simi phunugo. Tei video chajak hwnkhe like, share and subscribe khai kwlangdi.